Awor ta asina leu cu un barco no por ancra sin mas den nos awanan territorial. Nos tin un producto valioso di cual awor nos lo mira beneficio economico di dje. Prome di april ta implementa un ley nobo pa cobra e barconan aki, un ley cu despues di casi 3 aña ta mira luz di dia. Tur hende por mira luz den horizonte di nos isla ora cu anochi cera. Aruba su awanan territorial ta hopi usa pa barconan cu ta bin staciona pa haci diferente operacion of en espera pa nan siguiente ruta. Awor Aruba ta kere cu a bira tempo pa cuminsa cobra pa facilidadnan aki cu nos isla tin pa ofrece e tankeronan. Un proceso cu nos a cuminsa hopi aña pasa, caminda cu nos a cambia ley, un haven en redenverordening cu a pasa parlamento, un trabou di casi 2 aña prome cu esey. Pero ta muestra tambe di con bo logra cos grandi, dura un periodo hopi largo. En total nos tin 3 aña di proyecto aki y awe ta marca un dia di historia cu ta cuminsa cu e proceso cu danki na ley cu a introduci. Desde otro luna nos ta cuminsa cobra pa tur barco cu nos ta tur unda nos awa territorial, pa ki servicio cu nos ta brinda, sea nan ta anchor, sea nan ta transportando di un barco pa otro barco, loke ta yama lightering of bunkering, of sea nan ta haciendo mantencion di nos awa. E ley ta forma parti di e nieuwe havensverordening cu a drenta na vigor 2 aña pasa caba. Nos ta wardando riba LB Ham, el a tarda un tiki pasobra letterlijk ta algo sumamente nobo, unicum den Reino Hulandes. Ningun partner di Reino ta cobra pa haci uso di na awa. Mi sa cu Corsou si tin un ley si di na maritiem beheer cu tin posibilidad, pero nunca nan a bay over echt uitvoering. Anto, admira e corashi di minister Oduber pa tuma e stap ey, anto ta bisa cu si, nos tin un producto, ta hopi valioso. Y nos ta mira cu e barconan lo bay paga pa uso di nos awa territorial. Hopi hopi contento mes, atrobe tin bia bo ta bira impaciente, mi mes como minister tambe impaciente, bo ta zundra, bo ta pusha, unda ley nan ta keda, pero awe mi ta kere casi 3 aña despues, nos ta mira algo cu no tabata existi anteriormente, ta bira un realidad y esaki ta comienso di un desaroyo hopi mas grandi cu nos ta bira continua den futuro. Lo inicia cu cobramento prome di april proximo, pero esey ta bin cu reglanan mas estricto tambe. Pa drenta awa territorial di Aruba, bo mester permiso di havenmeester. Havenmeester ta duna 3, 2 dia prome cu bo drenta awa territorial di Aruba. Y esey ta nifica cu e barco ta bisa cu mi ta akinan awaiting orders pa un siman. E lo ta 7 dia, mas $500 pa dia cu nos ta bay cobra pa tira anker for nan. Naturalmente, banda di anchorage, nos tin e parti di STS operation tambe cu nan ta bay paga. Esey ta 3 cent pa bari cu nan pump over. Y tin e parti di maintenance, cu nan ta haci reparacion nan na awa, tambe nan ta bay paga pa haci uso di nos awa. Y e parti di bunkering tambe. P'e aña aki ainda ta estima un ganashi di 3.5 miyon florin. Lo no spanta barconan cu antes tabata ancra aki banda pa no bin ancra mas of No, nos no ta kere, nos a papia cu directie scheepvaart, nos ta papiando pa cu STS, nos ta papia cu dos of tres big players nan cu ta den nos awa y nan no tin problema pa paga. E hopi di agencia nan, incluyendo Damas Group, como cu tres proyecto aki Aruba, nan ta bisa ta logisch, nos ta haci uso di boso awa, nos ta bay paga. E situacion ta bay mas leu cu aspecto financiero. Awor tin un mihor maneho pa nos medio ambiente tambe. Control ta tumando lugar caba, pero awo mas intenso. Nos tin havenmeester cu a cuminsa traha 2011 y havenmeester ta zorg pa ley internacional, tratado internacional, ley di Aruba wordo cu nan ta sigui tur e ley di Aruba y tratado internacional. Negoshinan, cu ta den e agencia nan mester comprende cu con nan ta haci negoshi 10, 5 aña pasa, no, awendia nan no pasa asina. Un cos sigur, Aruba ta keda considera como e ehempel den Caribe p'e proceso aki.